En við skulum fara í það sem er helst í fréttum. Eh, Hagstúman kom í morgun með upplýsingar um eh, hækkun launa og verðlags á fyrsta árs fjórðungi þessa árs og niðurstannir svo að kaupmattur írnaði að meðaltali um 4,8% sem er tölvört mikið því að þarna eru komnar inn launahækkaninar í lóks síðasta árs. En verðbólgan er bara miklu meiri. Það, það sem aðeins er eftir eru á árinu á öðrum ásfjörðungi getur við búist við því að sjá uh, launahækkanir ofiðverðarstarfsmanna og reyndar eflingafólk líka hafa áhrif á vísuturluna en það er miklu minna en þau áhrif sem hafa komið að vegna þess að þegar að fyrsta árs fjörðugnum er komið að þá hafa flesti launahópar innan alþjóðsabansins fengið sína launahækunum. Það fyldi frétt hagstofunar graf sem að sínir kaupmáttar þróunina, þetta eru skipt eftir ársfjörðungum, ef við sjáum það þá sjáum við hérna aftast, þetta eru 4,8 niður, það er munurinn á fyrsta ársfjörðungi þessa árs og síðasta árs. Á síðasta ársfjörðungi síðasta árs það fór að niður um 3,4 með að við sama ársfjörðung á árinu 2021. Og svo þarna í haust að þá voru launafólk að, að taka á sig 6,1% kerrarýtnun frá því á árin og áður. Það er sem sagt orðið ár síðan að kaupmátur fóru að falla og hann er að falla og hann er að falla rætt. Það sem er framundan á árinu er halda ár og rúmlega það þar sem verðbólgamun áfram jæta kaupmátin en það eru engar umsamtar launahekkanir framundan. Það kom önnu frétt sem að kannski tengist vinnumarkanum, það voru fréttir víðasagðar af því að hopp, það eru þeir sem hafa verið með þessi hlaupahjól uh, í bænum sem getur leikt uh, til þess að skjótast að þeir alltaf fara inn á leigubílamarkaðin, við munum það að í vetur var breytt lögum til þess að, að tryggja það að, að fyrirtæki eins og úbergjæti komið inn á markaðin og hoppa allar að gera það. Þetta er innleidinga því sem að hefur verið kallað svona gig-hakerfið eða síró samningar í Breitlandi þar sem að fólk er ekki raunverulega aðil eða formlugu vinnumarkaði heldur vinnur það bara ef að áþ þarf að halda þú getur kannski skuttlast tvær leigubílafærðir yfir dægin en, en þú færð borga fyrir hvað en ekkit síðan umfram það að öru leiti þetta er Já, mörgum finnst þetta að vera slæm þróun þar sem þetta hefur gengið langt eins og í Breitlandi að þá hefur þetta grafið undan uh, stórum hluta vinnumarkarins og það er sérstaklega yngra fólki sem að festist inn á þessu svæði og kemströmuleg ekki inn í svona einn formulega vinnumarka þar sem eru yminsréttindi eins og það að, að fá laun þótt að sé ekki það að gera í fyrirtækinu að fá sumaleifi, fá veikitarétt og þarfæmdi gotunum. Fólk sem að vinnur hjá þessum fyrirtækjum hefur hafa engin slík réttindi. Sumstæðar hefur stjórnaldun tekist að knýja það í gegn í málaferðun gegn Uber og verklýsfemingin en víðast er þetta fólk sem hefur en lengi réttindi. Það er annað fyrirtæki sem hefur komið sér fyrir hérna sem heitir Wolf komið inn á, á örumekkið. Það er svona blátt, það snýstum það svo á bramsi að fólk kemur á hlaupahjólum eða á reyðhjólum eða á móturhjólum eða á veitikastæðin á sækjum matinni ykkar og kemur með það heim. Það er fólk sem að, að vinnur við sömu, sömu kjör og, og leigubilstörðunir á hopp eða úber. Og það, kort, ég, kannski að ég stundum talað um það hérna að, að, að hvernig frettir og sagðar í öðrum fjölmjölum að bæði frettinar innkomu hopp og Wolf hafa verið sagðar eins og þetta séu mikil, til mikil að hagspota fyrir neitundur að það séu njú, þeir sem er að reka þessi nýju fyrirtæki standir öfulega með neitundum gegn starfsfólkinu þetta er sama uppstillingu er höfð þegar að er verið að mæla fyrir engaveðingu þá er það öfulega þeir sem ætla að taka yfir eitthvað ofubra þjónustu stilla sér upp eins og þeir ætla að vera að veita neitundu betri þjónustu og þessi starfsfólki ofubra starfsfólki í vegi fyrir því að neytundu fá í góða útríða þjónustu að þessu innkomu hjá Hopp og, og Wolf er þyllt upp með sama hætti það, það ætti að fjalla með þessi mál út frá þessu sjónarmíði en ekki láta eins og þetta sé okkur saglausar nýjungar sem að koma inn á markaðin það við höfum sagt frá Lókun Senderhásins og við höfum sagt frá því á, á samstöðinni að, að þetta fer Ekki jafnveli allar, það er kurri í auðvarkistjónustunni en hins vegar mjög lítið um þetta fjallaði í öðrum fjölmjölum um að þetta sé umdild ákverðun. Það kom sterklega ljós í ljósu fjölmjölum um það hérna í gær að við á fundi auðvarkistráðu þegar Norðurlandana á Ísafyrði þá kom fram að Norðurlandina alltaf ekki að gera þetta og eiginlega enginn stuttið þessa hérna, ákverðun Þórtisar Kolbrunnar sem hún kynnti fyrir auðvarkistmálum nefnt. Og, en, en hvernig byrtist þetta kurju á öðru fjölmjölum? Það byrtið til dæmis í kvöldfjöldum RÚF þar sem að Katrín Jakostóttir mætti til þess að verja þessa ákvöðun. Hún gerði þetta ekkert af neinum svona sérstökukrafti svona var svona hálf deg í þessu skemmtilegt að kenningi sem ég heyrði í dag er það ákverðis og ákverðum að, að tekinn var það að, að staðaríkistjónarna hafi verið slæm gagvart hérna rúsum í Úkrænu eftir að alþingi vildi ekki framlengja tóllfrelsi á kjúklinga frá Úkrænu sem að mér skilsta að kvöfirlag skakfyrðinga hafi flutt inn að mestuleiti en þetta var sagt til þess að verja íslenska kjúklingabendur við fjalluðum það á samstuðinni að það eru að tala um íslenska kjúklingabænduru ef þið sjáu fyrir eitthvað svona vennilað bændur þá er það alls ekki svo leiðis þetta eru fyrst og fyrst þrjú fyrirtæki og það er að tvö langstæðst, annaðri eigur matasinskinnina sem að eiga ölmu, það hekka leigu hér í allan vetur mikið og komi mikið til tals um hvernig þau var að, að, að raumverulega skrúa upp leiguvertilis á ykka hagnasinn það eru sv kjúklingabúin sem eru ekki vennilu landbúnaður, þetta er miklu líkara verksmiðurekstri það sem að ráefni kemur inn í formi fóðurs og út kemur kjöt hinum einn og þetta er ekki í sveitunum, þetta er ekki til þess að tryggja byggði öllu landinu, öll þessi bú eru hérna í kringum höfuborkasvæðið En það sem var merkilt í, í kvöld þegar við varum að tala um lokun sendiráðsins í, í Moskvu íslenska sendiráðsins í Moskvu að Rúf talaði við Baldur Þóraldsson sem var svona að tala um þetta og, og hann læði mikla áherslu á nöðs í þess að íslendingar myndu bregðast hart við rúsum, ekki bara vegna þess að maður var að gera þetta í úgrænu, heldur vegna þess að Rúsland væri bein ógnið íslenska örgísaksmunni og hann nefndi það að rúsar hefðu spreng gætu komið hingað og skorið á sænstrengina. Þetta fannst mér mjög undarlegt við að ég held að segja engin í heiminum sem heldur í fram að rússar hafi sprengt upp Norrstrím. Þetta móti hafa verið voruð síðan post og fleiri við að byrta fréttur um það að það hafi verið úgrænum en sem hafi gert að og það sem er verið að fjallum en það er verið að veltaði fyrir þess að hvort þetta voru bandarækja menn eða úgrænum en ég held að segja engin sem held Það er ákerran í hriðverkamálinu, hún er ennþá í fréttum, það hún hefur verið byrt núna í held, til dæmis í heimildin eða við hafið áhuga á að það að skoða það, ég veit ekki hvort það sé viðvegandi en, en mér fannst það verið einn frétt í þessar ákerru, síðan e, mínir getið þar að, að þeir voru þar hann að vera satt á veitikasta þar sem ég var og þeir voru að sendi þá hinnum félaga sínum hérna á vangaöldru þakka að verið gaman að ef hann hefði verið opnar hann getur skotið með hann og værið þá komin inn í, inn í fangaklefa held ég klúan átta, þetta hefur verið eitthvað með um sjöleitið um kvöldið og þetta ég hef nú sagt frá þessu áður að því ég hef að kallað til yfiríslu hjá lauruglunni til þess að, að Að, hérna, að þeir eru voru að, hvort að ég hef orðið varðið eitthvað og ég fór heim og aðtóði þetta og aftur að ég áði á hvað veitikast þetta var og svona. En svo þegar ég lesa ákjörðum í dag að þá sé ég nabnum eitt annar staðar því að þeir hafðu líka verið að gæla við það eitthvað neginn þegar þeir eru voru að hugsa um að hætta að, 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 að framleiða plastbissur eða, eða bissur í svona laser þrývítaprentun að þá voru þeir hugsa um að fara að framlei hérna, Og það veri sniður þetta að fljúa þeim á, á alþykjinshúsi, segja það, já eða heim til Gunnarsmára, já eða bara á löggunstöðun á eitthvað slúðis. Og mér fannst þetta skrítið að hérna, með alvöruna sem löggan leggur á þetta, að þeir hefði ekkert sagt mér frá þessu, sem að fær maður líka til þess að hugsa það. Að mögulega til þess að stoppa útsettingar á þessari sjómaustöð að löggan hefur engan á þessu hún kom hérna og rægt hanna svo mjög hitt og þetta það var brotna rúður hérna fyrir utan hjá okkur löggan hefur engan sérstaklega náða á því ég hef bent löglunni á tvo menn sem hafa verið að hóta að, að koma og meiða mig og fjölskyttu mína en ég bara veit ekkert hvort þér hefur nokkur náða á þessu þannig að þegar löggan er að tanna það a Efastum að, að, að það væri alveg svo, því að, að það er allavega, þeir eru ekki, líti ekki á þessu mikla ógn, að þeir telja verið ástæðu til þess að það var eitthvað varðbergi í gaggar þeim sem ógnin á að beina skegn, þannig um það. Það er, hefna, að það en e, hann á rétt á því að fá þjónustu heimdil sín þannig að það fekk það ekki þannig að, að mótusbæri eila nöðungavist þannig á hjúkurna heimili og hann er mikill bartumadur og ég tók viðtal við hann á sínum tíma sem að hérna ég manna, sko fyrirsögnum var það hlustar engin á fallaðan mann og, og það var alveg þegar hann sagði því sögu sína þá var það svo augljóst að, að, að þegar maður slasar og getur og eru orðið fallaður og háður því að, að, að fá þjónustu að þá missir maður margt, maður missir eiginlega allir réttið til sín, maður missir það röttina sín að það sé hlustað á mann og að þegar fólk horfir á mann að það sjáum mann raunverulega. Og það endaði á já, Elling Smith að hann var eiginlega nöðungavistar á, á á hjókurinaheiminunum Hamrars upp í Morsesberg. En hann sætti sig ekki við það og hann fór í mál og hann vann það og hann hefur unniðið í hæstarétti að, að þetta hafi verið, hérna, verið brotið á honum að Morsesberg hefði ótt að veita honum þjónustu þannig að hann geti verið heimaðuð sér eins og hann á rétt ásangat lögum. En þrátt fyrir það hann hefur unniðið upp í hæstarétti þá heldur Morsesberg áfram á rökkam fyrir húsaleguna meðan hann var nöðungavistar á Hamrum. En við skulum halda áfram að uh, segja fyrirtir það er, var samþýtt í dag samining uh, fossa og vís þrátt fyrir að, að gildi lífurissjóður höfðu mjög vara við því bent á að, að, að verðmætti á fossum væri stórlega ofmyndið. Og það sem er skrítið fyrir þetta mál að þetta var samþýtt að, að ég held að sé engi sem er umlegið efast um það að verðmættið sé Óreinaft, allt og hátt, svona miða við allar það tölur um hver, hvað hérna, fossar eiga, eigi fjöða, hver hagnaður það er, allar svona líkil tölur í reksturinum að það voru fossar ofmennir í, í þessari saminningu. Það sem að rögin er á móti eru að, að það sé svo góður andi í fossum, það er svona framsýnið businessmen sem að muni líka upp við sem á að vera eitthvað nefn sem ekki alveg á tánum, þetta hljómar ekki vel þetta hljómar bara eins og áránu fyrir hrun þar sem að það átt að vera eitthvað svona tegunda mönnum sem gáttu líka við gömul fyrirtæki og þeir voru raunvila verðmættari heldur en þau verðmætti þeir sem við komum með að borðinu þannig að þetta er, þetta er byrjað aftur og ég spáði því það er ekki þá rétt fyrir því að maður má spá að e, samin að fyrirtæki fossa og vís sem er að fara að lappa í því að ver svona braskbanki svipaður og, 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 og hérna, gamma var á sínum tíma og, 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 og við þekkjum að, að, að það er eftir að koma fréttir af þessu saminlega fyrirtæki. Æ, á samstúðinni byrtist grein eftir Guðmund Argeinsson sem ég hveti okkur til þess að, að skoða, hann ber saman svona uppbygginga tímabíl í Reykjavík og það er augljóslega tílefnið, tílefnið það að, að hann er að kanna það að hvort það sé rétt sem að dag uppi í Reykjavík hefur verið að halda fram hérna aftur og aftur og aftur, aftur. Að við lifum á einhverju fordamalessu uppbygginga tímabíl í Reykjavík. Guðmundur ber þetta saman við uppbygginguna fjölda í nýra íbúða inn í Reykjavík miðað við fólksfjölda, miðað við fólksfjölgun, ég held að ég sé með eitt graf hérna sem að sínir íbúa byggingar sem hlutfalla af, af íbúa fjölguninni, það sem á að koma fram eins og þið sjáuð, að þá er náttúrulega toppurinn er, er hérna svona setni hlut í 8. áratogarins, þá ekki að koma neinum á orð, það er þessi háa súla hérna og fyrir hlutin er fyrir næsta eftir að súlana er frá 68 til 74 og næsta frá 75 til 81, þannig að vera byggja breyðaldið og það er ekki bara það að vera byggt svona mikið á íbúðum þar heldur hérna var fólksfjölgunin ekki eins mikil í Reykjavík á þessu tíma, þetta er tími eftir að landirgin var færð úti í 50 mínur, skuttóraveiniginn er þannig að hægir umverulega flókta landsbyðafólks til Reykjavíkur, flutninga þannig að það er ekki bara það, að það að Samt það var miklu meira byggt með að við íbúa fjölda og, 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 og hérna, fjölgun íbúa. En því sjáum við súluna sem er þarna lengst til, til hæri, það er svona okkar tími og þetta við þurfum að fara að eila aftur, aftur fyrir hérna, 1960, við þurfum að fara enn á sjötta árandin til þess að finna aðnæðins og hvað var að gerast þá Það var, hérna, þá var það mat verklæsreifingarinnar að, að húsnæsmál væruð það bara það versta og næstu samningar yrðu að snúast um húsnæsmál sem enduði í, í, í ég held að það sé kallað Júni samgómlæðið, þar sem að, að verklæsreifingin fjælst á læri e, launahekanir, gegn því að það eruði ráðist í stórfelt áttak í húsnæsmálum, bæði til þess að tryggja fólki bara heimilega en líka koma fólki út úr brökkonum sem voru svona brakka hverfin í dag eru þinnaði hverfin þar sem að, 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 að fólk flúði til þess að eiga einhverstaðar heima úttekt Guðmundar Habs vargeðssonar á bygginga uppbyggingatíma byggum Reykjavíkur í húsnæsmálum ég held að það sé bara frétt dagsins það sem að veri áhafverða lesningin, lesningin fyrir ykkur En